za miesiąc barburka, a do bifyja przykludził gryfny synek Irek Kocuń i ową chciała go przedstawić, bo on będzie całki miesiąc rozprawiał o rozmaitych obyczajach związanych z górnictwem. Podoba ci się? Ja się zapatrzył na te korale teraz. No dobrze. Gryfne może. Gryfne, no ja wiem, po jakim się zadziwał, bo jedna raja to jedna mleczno-krowa albo 3 morgi. A ja się tak dziwą na to, na ten kapelusz, co to można się. Jak się to poprawnie mianuje? To jest czako i to czako nosimy jako nakrycie głowy do naszego paradnego uniformu, do munduru. Tutaj mamy kuplę wyhaftowaną złotą nitką i pióropusz. Te pióropusze są w różnych kolorach. No właśnie, bo jakie mówię ty masz ten jest czarny? akurat czarny, bo należy do Liście, górnika. dziobą. Do górnika należy. A gdyby był biały, to by był technik górniczy albo inżynier, nawet dyrektor. A zielone mają prezesy. Wszyscy zawsze zwracają uwagę na czerwone pióra, bo one są najładniejsze, bo orkiestra ma takie czerwone. No, ja by padała, że te warioty, nie? A ty się górnik taki, no jak czarny, to żeś tam Kasik na dole robił, ja? Ja, na dole, wiele w roków. środku, tam niedużo, 28 lat. No pan. Przeleciało tak. Nawet nie pamiętam kiedy. A kości to nie zaszkodziło, nie? No to teraz już wiem, po jakiemu się padło, że baba od górnika ma wyrąbany przodek, ja? Ja nie wiem czemu tak gadają. No to musi się twojej baby zapytać. Słuchajcie, zaproszony was, nie no, na bify.pl.